зегьы иахьа абра ҳахыбраҿы еизаз аизара ду зхалазырхәыз. Бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәоит ҳасасцәа, афорум алахәылацәа, абзиарақәа рзыҳәан еснагь ҳаибабо, ҳаиццауа ҳазшаз убас аамҭа бзиа ҳаит, Анцәа ҳаиҵа. Уи акы. Аҩбатәи, ҳалагап ҳусура. Иахьа абра аԥхьаӡаратә комиссиа ишарбо ала, 269 делегатцәа асъезд аҿы иҟалараны иҟаз, 285 иахьа иҟоуп. Уи иаҳнаҭоит азин асъезд аартра. Аизара амҩаԥгара азыҳәаны ажәа имоуп Даур Аршба. Ҭабуп, ҭабуп иааиз зегьы. Ҳусура ҳалагаанӡа иазгәасҭар сҭахуп, нас, иахьа адунеи аҟны аҭагылазаашьа шҭышәынтәалам ижәдыруоуп, аибашьра цоит. Ҳара, нас, иахьатәи аамҭазы иазгәоуҭозар, ихароуп ҳәа узыԥхьаӡаӡом, Урыстәыла адгьыл ҿыцқәа иаднакылаз аҿы, убра Аԥсынтәылатәи аҷкәынцәа ашьаарҵәыра иалагылоуп, ԥсыҭбарагьы ҟалахьеит, убри рнаҩсан, нас, март мза ҳҭагылоуп, иахьатәи ҳаизара анымҩаԥысуа амзазы, ишыжәдыруа еиԥш, ҳаибашьра, Џьынџьтәылатәи ҳаибашьраҿы март жәылараҿы иҭахаз аҷкәынцәа, убырҭ еидкыланы рыхьӡала минуҭк ҿымҭра иазгәаҳҭар сҭахуп. Ҭабуп. Анаҩсан ҳаизара амҩаԥгаразы далаҳхырц иҳахәҭоуп амаӡаныҟәгаҩ, секретарь собрания ҳәа, абра шәзышьцылахьоу иоуп, нас, ԥшьышықәса рыҩныҵҟа хәыҷык дышәхашҭзаргьы ауеит, аха аҷкәын Ҳаџьараҭ Ҳашымба иашьцылахьоу, издыруа усоуп, абра уааир ҭыԥ аанукылар ҳҭахуп. Уи анаҩсан ишьақәҳарӷәӷәараны иҳаҭоуп иахьатәи ҳаизара иқәгылоу азҵаарақәа. Ицәыраҳгоит абра ԥшьызҵаарак, актәи азҵаараҿы иазгәаҳҭоит иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭа, политикатә, уаажәларратә ҭагылазаашьа, анаҩсаны иаҳуалуп абра иахьа апартиа форум ахадараҿы аԥсахрақәа мҩаԥаҳгарц, уи ашьҭахь иҳарҿыцырц политсовет иҳадаҳкыларц арезолиуциа. Абарҭ азҵаарақәа шәрықәшаҳаҭзар, бжьыҭа рыла ишьақәҳарӷәӷәароуп, иақәшаҳаҭу шәнапы шәҩах. Иақәшаҳаҭымӡо шәыҟазар, уигь шәдырдыр. Ҭабуп, зегь шәақәшаҳаҭуп. Уи анаҩсаны, нас, иҟазароуп аизара амҩаԥгара азыҳәаны арегламент. Ара, нас, ҳаизараҿы дисциплинала имҩасырц азыҳәаны, ус иазгәаҳҭеит ақәгыларақәа, аԥхьа иҟоуп апартиа хада иқәгылара, доклад ҳәа зышьҭоу, даҳәоит 30-35 минуҭ. Уи анаҩсан иҳамоуп ақәгыларақәа ԥшьба, урҭ ирзоужьуп 5-7 минуҭ, абарҭ зегьы иааицуҵан, сааҭк, сааҭки 10 минуҭк рыла инаҳагӡап ҳәа сгәы иаанагоит, аҵыхәтәаны, нас, арезолиуциа ҳадҳамкылар ауӡом. Абри арегламент иақәшаҳаҭу убригь напҩахарыла ишьақәҳарӷәӷәап, аҳәара аасҭоит. Иақәшаҳаҭу шәнапы шәҩах, иақәшаҳаҭым, ибзиоуп, иақәшаҳаҭым ыҟаӡам. Уи нахыс аӡәы дсымоуп ажәа исҭарц Аԥсны Республикатә партиа, Аԥсны Жәлар рфорум анапхгаҩы Аслан Барцыц ажәа ҟаиҵарц. Иҭабуп даараӡа, иахьатәи сықәгылара саназхәыцуаз, абра даҽа формак асҭарц, раԥхьа саналага, даҽа формак асҭар сҭахын. Аха иҟалеит убас ахҭысқәа, срыламцәажәаргьы сгәы иауам. Абра жәааигәазны, Афон амам. Абра жәааигәазны, абри азал аҿы имҩаԥысуан амцахара реизара. Уи ҳара ҳазҭагылоу иахьа ашықәс, 30 шықәсы, аиааира ду ашықәсоуп. Аиааиреи Владислав ихьӡи иузеидымго абас еидшәыланы иҟоуп. Ус ами? Ус анакәха, ус анакәха, ҳахәаԥшит иара анҵамҭақәа, ҳазыӡырҩит рықәгыларақәа абра иқәгылаз, шамахамзар, Владислав ихьӡ абра ирымҳәаӡеит, иналкааны иаҳмаҳаит. Убри заҟа убас ахәыцрақәа ҳнаҭеит. Нас иаҳгәалашәеит даҽакы, абра азал аҿы иҟоуп ҳҩызцәа аруаа. Уажәааигәазны еизара дук аан, убра иргәалашәеит ахҭыс 2003 шықәса азыҳәан. Аизара ыҟан афилармониа аҟны, убра амцахара имҩаԥыргон аизара. Убра азҵаара ақәҵара убас ирыдыркылеит, Владислав иҭыԥ ааныжьны дықәҵны дцароуп. Абри иаҳгәаладыршәеит, иҭабуп, ҳҩызцәа. Изхысҳәаауа, абри зегьы аҽныҳәагьы ҳарҭон, абра амцахара, аԥсуаа ус ианакәызаалакгьы ирҳәоит, аӡәы аҽныҳәа иуҭаанӡа уара ус ҽеишәа еилырганы иумаз ҳәа. Ҳара агха змам аӡәгьы дыҟаӡам, ари аԥсҭазаараҿы гхак ҳамоуп ҳазынтәыкгьы. Аха абри зегьы зхысҳәаауа, агәыбӷан аҭара акәӡам, абригьы зегьы зхысҳәаауа, абра ирацәаны аҿар алатәоуп. Уаҵәтәи ҳԥеиԥш, уаҵәтәи ҳҭоурых, ари зегьы ҳара ҳҭоурыхуп, аԥсуаа ҳҭоурыхуп. Абри ҳацәымӷхашьо, ҳаԥхьа убас иҟоу ахҭыс ҳазцәыԥхашьо ҟамлара азыҳәаны, абра икыдугьы аплакат ижәбо Владислав имҩала ҳәа, уи баша иҟамлаӡеит. Убри зегьы-зегьы инеидҳәыланы, Владислав ихьӡ камыжькәа, ҳаԥсуа жәлар, ҳаԥсуа ҳәынҭқар ԥхьаҟа иаҳго убриоуп хықәкыс иҳамоу. Ҩажәа-хьажәак сҳәар сҭахуп, хышықәса рыҩнуҵаҟа жәларбжьаратәи афорум апартиа алҵшәақәа, аус шаҳуаз. Нас абра итәоу имаҷымкәа шәхы алашәырхәуеит, еиуеиԥшым аполитахеилак аизарақәа, убра ицәырҳгон иахьа ҳауаажәлар зегьы-зегьы иазҿлымҳау, иахьа ихадоу азҵаарақәа, уи аполитика иазкуп, аекономика иазкуп, егьырҭ азҵаарақәа даара ирацәаны ицәырҳгон. Ҳхала ҳархәон, ҳҩызцәа иахьа аоппозициаҿы иҟоу аизарақәа роума, аиԥыларақәа роума, еиуеиԥшым аусқәа рҿы ҳхала ҳархәон. Ихадароу, инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, имҩаԥаҳгеит Владислав Ду ииубилеи ашықәс азыҳәан игәалашәара ахәылԥа. Убри ахәылԥазы ирацәаны иаҳзааит асасцәа, аҵарауаа, ақәгыларақәагьы бзиан ирацәаны. Усҟан ҳара ҳнапхгара ус рҳәон, абри ачымазара иҟоу иахҟьаны рацәак Владиславгьы ихьӡ ицәызго ахҭысқәа ҟаҳамҵаӡеит ҳәа. Уи инамаданы, ижәдыруаз зегьы, уи ашықәсаны Урыстәылантә иааганы аконцерт дуқәа ҟарҵо артистцәа ықәдыргылон. Уажә аҽԥныҳәа ҳарымҭар Урыстәыла ҳҭахӡам, Урыстәыла ҳаҿагылоит ҳәа зны-зынла уигьы ҳанҳаҳауа, ҽԥныҳәа ҳарымҭар азыҳәан убас исҳәар ҟалоит, ҳара Урыстәыла ҳаҿагылаӡам, Урыстәыла артистцәа ҳцәымӷӡам, Урыстәыла ажәлар ҳцәымӷӡам. Аха раԥхьа инаргыланы еиҭасҳәахуеит, Владислав ихьӡ ҳара даара ҳазҿлымҳауп, убри ихьӡ камҳаратәы, убри ихьӡ ҳхамышҭыртәы. Нас уи аамышьҭахь иаҳҳәар ҳалшоит, официалла ашәҟәы наҳашьҭит, ишыжәдыруа еиԥш, иаԥҵоуп Владислав ихьӡ, значит, акомиссиа ибаҟа иазку. Убригьы ҳгәы иалоуп даара. Иахьа уажәраанӡа убри акомиссиа аусура алҵшәақәа агьҳбаӡом. Иашоуп, зны-зынла ус ҿаарҭуеит, абна игылоу ибылны аихагыла убри аҭыԥ иқәҳҵаанӡа иаҳзеилкаауам иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу, иаҭыԥу, иаҭымху ҳәа. Уеизгьы-уеизгьы ус агәаанагара ҳамоуп, иара уи шыҟоугьы, убри инамаданы проект ҳасабла акаҿы ҳаннеилак, уи ашьаҿа дууп, нас егьырҭ ашьаҿақәагьы ҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уажәы иацсҵар сҭахуп сықәгылара. Уважаемые делегаты, уважаемые гости съезда! Республиканская партия «Форум народного единства Абхазии» продолжает свою работу, своевременно реагируя на острые социальные и общественно-политические проблемы, тревожащие граждан страны. И сегодняшний съезд тому подтверждение. Наши активисты открыто и публично выступают против опасных решений, способных разрушить государственность изнутри. Мы приобщаем к своей работе новых людей, делаем внутреннюю структуру более гибкой и мобильной. Принимаем участие в совместных с оппозицией заявлениях по тем или иным вопросам, идущим вразрез с национальным интересам Абхазии. Начинаем менять старые партбилеты на новые, считая, что это способно укрепить партийную дисциплину. Абра образецқәак ҳамоуп, нас интерес змоу шәахәаԥшыргьы ҟалоит. Дорогие форумчане, дорогие гости съезда, мы стали свидетелями глубокого кризиса. В мире проходят сложные и опасные геополитические процессы. В таких условиях вполне очевиден вопрос: либо наш народ и государство примут адекватные и необходимые меры, соответствующие историческому моменту, и сохранятся в новом качестве, либо мы растворимся и исчезнем, потеряв отпущенную нам Всевышним уникальную возможность на успешное развитие. В тревожные моменты форумчане всегда реагировали на опасности, угрожающие нашему народу. И сегодня хочу поблагодарить вас всех, наши братья и сестры, за то, что вы нашли время, пришли обсудить с нами острую политическую ситуацию в нашей стране. Хочу поблагодарить новое поколение политиков, которые присутствуют в этом зале. Они активно и энергично ворвались в политическую жизнь, достаточно уверенно демонстрируя, что у страны есть достойное поколение, ориентированное на лучшие традиции и опыт национально-освободительного движения. Мы всячески поддерживаем их инициативы, их принципиальные взгляды на те или иные вопросы, имеющие стратегическое значение для страны. Партия «Форум» участвует в организации встреч в различных регионах Абхазии, проводимых общественными организациями, партиями под эгидой АНД во главе с Адгуром Ардзинбой. Эта команда взвалила на свои плечи очень сложную и ответственную задачу. Удачи вам мы пожелаем в этом нелегком. Эти встречи, на наш взгляд, необходимы. Общество понимает и осознает чрезвычайно сложную ситуацию, сложившуюся в стране. Рассчитываем на продолжение таких мероприятий и обращаемся к вам всем поддержать эти инициативы, этот живой обмен мнениями по ключевым вопросам развития государства. Наш народ на интуитивно-подсознательном уровне всегда чувствует существующую угрозу. И сегодняшняя действующая власть, к сожалению, даёт много поводов для беспокойства. Уже четвёртый год мы наблюдаем полный отказ руководства страны от главной идеи национально-освободительного курса на независимость, на незыблемость конституционных основ, которых придерживался основоположник современного абхазского государства Ардзинба Владислав. Некоторые руководители слишком рано стали забывать, что именно такая установка привела нас всех к победе в Отечественной войне народа Абхазии, к признанию независимости Республики Абхазия Российской Федерации. Идёт планомерное обесценивание всех завоеваний граждан страны. Отсутствует национальная повестка. Никто на серьёзном уровне не занимается вопросами демографии, репатриации, укрепления национальной экономики, обороны, образования, здравоохранения. И ещё я хотел бы подметить, наряду с этим перечисленным, и отношения наши с братскими северокавказскими народами. Создаётся впечатление, что всё пущено на самотёк. Главным вопросом для ныне действующей власти стало лоббирование интересов иностранного агрессивного олигархата. Упорная попытка построить в стране авторитарно-олигархический режим. Раздача, а фактически распродажа лучших земель, составляющих сотни гектаров на побережье страны, подписание втайне от народа с грубейшими нарушениями законодательства соглашений по госдаче в Пицунде, откровенное и циничное игнорирование мнения народа, грубо нарушается положение Конституции Республики Абхазия. Совершенно недавно, как вы, наверное, слышали, Генеральная прокуратура, изучив материалы по столь болезненному и резонансному вопросу, выявила факт того, что были указаны неверные координаты, по которым ещё и огромная часть самой Пицунды попадала под отчуждение. При этом господин Куправа продолжает публично утверждать, что всё в порядке и проблем нет. Вакханалия в национальной экономике, лоббирование закона об апартаментах, предоставление налоговых льгот олигархическому капиталу — вот короткий перечень приоритетов руководства страны. Мы можем констатировать, что в этих планах и проектах абхазского народа нет. И более того, уже несколько лет граждан страны руководители государства стали называть не народом, а населением, а вместо страны ввели в обиход понятие «территория». Отказ от национальной идеи, национальных приоритетов достаточно очевиден. Возникает вопрос, можем ли мы позволить топтать в угоду олигархам разного пошиба наши национальные идеи свободы Апсны и народа Абхазии? Можем ли мы позволить отказаться от фундаментальных постулатов, на которых мы пришли к победе и независимости, ради которого отданы тысячи жизней? Конечно, нет. Мы этого не допустим. Отказ от политики и идеологии, сформировавшейся в ходе национально-освободительного движения, несёт прямую угрозу безопасности нашего народа и государства. Понять тем, кто в этом не участвовал, и тем, кому это внутренне не близки эти ценности, очень сложно. Мы советуем таким деятелям умерить свой торгашеский пыл, и никаких компромиссов с ними быть не должно. Партия «Форум» предупреждала наших граждан о последствиях прихода к власти нынешних руководителей, так как это не новая власть, а бывшая старая, которая, кроме того, как осваивать российскую финансовую помощь и делать многомиллиардные долги, ничем не запомнилась. Мы предупреждали, что обещания, данные им на выборах, останутся на словах. Где реформа государственного аппарата? Где сокращение дублирующих структур? Где экономия бюджетных средств? Где борьба с коррупцией и организованной преступностью? Где прозрачность, тендеры, конкурсы? Где запылилась реформа Конституции с ликвидацией поста вице-президента? Не стану вас утомлять предвыборными обещаниями Бжания Анкваб, а сразу перейду к тому, что мы получили вместо реформ. Граждане страны стали свидетелями и жертвами противоречивой, непоследовательной политики во всех сферах. Легализация майнинга, несмотря на многочисленные предупреждения специалистов, депутатов шестого созыва, самих энергетиков, исполнительная власть продавила это решение. Бжания и Озган убеждали наше общество в прибыльности майнинг-бизнеса. Говорили о том, что у нас есть излишек электроэнергии. Говорили о доходах в 600 миллионов рублей. Это спровоцировало граждан к приобретению оборудования во многих случаях в долг или продав своё имущество, что привело к массовому ввозу и установке майнинг-ферм. А это, в свою очередь, привело к резкому увеличению энергопотребления с 6-7 миллионов киловатт до 11-12 миллионов киловатт в сутки. Это в сутки. А затем правительство успешно наложило запрет на этот вид деятельности, при этом создав комиссию в борьбе с тем злом, что сами же и породили. Все разговоры о том, что прошлая власть имеет отношение к энергокризису, это попытка уйти от ответственности за свои некомпетентные решения. Факты однозначно указывают: резкий рост потребления начался именно после принятия Кабинетом министров постановления о легализации добычи криптовалют. Прошлая власть как раз запретила этот вид деятельности, чему свидетельством является официальный документ правительства о запрете. В итоге вместо запланированной прибыли от легализации майнинга народ получил тяжелейший кризис, убытки, энергетический дефицит почти в 1 миллиард киловатт, постоянные аварии, многомиллионный ущерб. Вы знаете, вот по этому поводу вспоминается Россия 90-х, когда предприятие снизводилось, в принципе, до банкротства, а потом за копейки продавалось. Вот здесь чётко прослеживается вот такая вот линия схематичная. Я имею в виду вот нашу энергетическую отрасль. К чему пришли власти за 3 года? Это к лоббированию приватизации энергетической области и попыткам убедить народ в необходимости взять кредит у России в 1,5 миллиарда рублей на якобы стабилизацию самими же созданной критической ситуации. Это озвучивают люди, также убеждавшие общество в необходимости железнодорожного кредита в 2 миллиарда рублей, до сих пор который висит тяжёлым бременем на плечах нашего народа, и уже мы можем смело говорить, не одно поколение, и будет продолжать висеть, загоняя в долговую яму нашу страну. Далее, решение о снятии всех ограничений в борьбе с коронавирусом, введённых ранее правительством Бганба, повлекло за собой коллапс наших медицинских учреждений, абсолютно не подготовленных к такому развитию событий, что привело к смерти, ну, около 1000 наших граждан. Врачи, специалисты, общественные деятели предупреждали о последствиях такого решения, но власть приняла безответственное, неадекватное в условиях разбушевавшейся мировой пандемии постановление об открытии границ. Всех, кто пытался вразумить членов правительства, объявляли паникёрами. Мы помним с вами нелицеприятную историю с компьютерным томографом в Гудаутском ковидном госпитале, купленным на средства абхазской диаспоры, который впоследствии был назван мертвецом, не подлежащим ремонту, а потом был нашей диаспорой восстановлен и спас жизни сотни наших граждан. Обещание заколотить двери ресторанов и прочие перлы от премьер-министра Анкваб в народе стали поводом для горьких шуток. Мы все помним, как отчаявшиеся граждане пытались найти места для своих родных в переполненных больницах, как, занимая деньги, искали дорогостоящие лекарства, как мучились в попытках спасти своих близких. Мы также помним, как особо высоких особ, господ вывозили в Москву. Помним о более 1000 умерших. Их просто бросили в пучину коварной болезни ради спасения туристического сезона. Туристический сезон оказался важнее простых граждан. В такой ситуации ответственно поступили руководители ветеранской организации «Аруа», обратившиеся за помощью к России, которая оперативно среагировала и развернула госпиталь в Сухуми. Спасибо вам, дорогие друзья, за то, что вы так среагировали. И в ряду вот всех этих дел также стоит отмена пенсий пенсионерам на карты АПРА в разгар пандемии. Далее, к опасным и бездумным решениям относится включение во внешнеполитическую доктрину пункта о многоуровневых переговорах с Грузией, попытка власти говорить о выгодах транзита и дача санкций на приезд в Абхазию депутатов парламента Грузии. Все перечисленные выше действия власти объединяет одно: неуёмная жажда наживы, попытка обогатиться любой ценой, даже ценой безопасности жизни и здоровья наших граждан. Вместо реформ народ получил 300-процентное увеличение тарифов на электроэнергию, необоснованный рост цен на бензин и обещание увеличить цены на водоснабжение, другие тарифы коммунального хозяйства. И это всё на фоне резкого роста цен на жизненно важные товары, медикаменты, продовольствие, на фоне резкого падения доходов наших граждан. Вот ещё последнее, что ещё платные дороги при этом хотят ввести. Плюс неустанные попытки приватизации стратегических объектов страны, включая энергетику, аэропорт, морские порты, продвижение интересов иностранных олигархов. Ну, от властей, избивающих ветеранов в День Победы, преследующих граждан за неугодные высказывания и мнения, запугивающих журналистов, стреляющих в простых людей, никто никаких обещанных на выборах реформ и перемен не ждёт. В ряду неисполненных обещаний Бжании это проведение референдума о доверии по истечению половины срока, отставка в случае несокращения количества ДТП со смертельным исходом на 50%, ложь и манипуляция, запугивание граждан стали нормой. И на этом фоне мы слышим от власти голоса, что мы ни на что не способны, что мы ничего не можем. Хочу отметить, именно они ни на что не способны. За истекшие вот эти 3 года в этом убедились практически все. Самое опасное в политической деятельности — это то, что действующая власть не способна публично признавать свои ошибки. Некомпетентность политики, противоречащая интересам народа страны, привели к полной потере доверия и легитимности власти. Руководители страны оказались неспособными адекватно реагировать на возникшие в мире угрозы и вызовы, не смогли вписаться в современные реалии политического процесса, оказались ослеплёнными мифическими миллиардами иностранных олигархов, чем вступили в непреодолимые противоречия с идеями, культурой, традициями и неизменным курсом нашего народа на свободу и независимость. Партия «Форум народного единства Абхазии» важнейшим политическим решением считает курс на формирование новой политической повестки, отвечающей вызовам и угрозам нашей безопасности, с опорой на поколение наших граждан, выросших в независимой, суверенной, свободной Республике Абхазия. Это поколение не застало советские времена. Ему чуждо мышление на уровне автономной республики. Оно воспитывалось на успехах и примерах национально-освободительного движения, на ценностях, традициях, культуры нашего народа, на апсуа. Именно опора и вера в народ обеспечили национально-освободительному движению успех, победу в войне с грузинскими оккупантами, помогли выстоять в жесточайшей блокаде, добиться признания независимости от Российской Федерации, как я уже говорил, и от ряда стран. Пример из недавнего прошлого, когда наш славутчанин Рауль Джумкович Хаджимба был избран президентом Республики Абхазия. Проводимая им политика по укреплению суверенитета государства, безопасности путём, в том числе, подписания договора о союзничестве и стратегическом партнёрстве с Российской Федерацией, опиралась на один из важных пунктов, который чётко был обозначен: вектор развития Абхазии в евразийскую интеграцию. Кстати, общее количество встреч президента Хаджимба и президента Путина было более девяти. И это на фоне одной, да. И это на фоне одной протокольной встречи с ныне действующим президентом. Это факт. Комментировать я не буду. При этом мы не забыли, что некоторые из активных сторонников нынешней власти всячески препятствовали подписанию данного соглашения, устраивая митинги, пикеты и пытаясь не пропустить президента Хаджимба в Российскую Федерацию для подписания столь важного документа. Поддержка национальной экономики и собственных доходов бюджета опиралась прежде всего на деловую активность собственных граждан. Немного цифр, вот, внимание. Что позволило в кратчайшие сроки с 2015 года по 2017 год вовлечь в бизнес более 3000 людей, удвоить собственное производство почти с 3 миллиардов до 6 миллиардов рублей. Кратно увеличился рост экспорта. В 2019 году рост койко-мест увеличился более чем в два раза, с 14 тысяч в 14 году до 30 тысяч в 19 году. Рост собственных доходов республиканского бюджета составил более чем в три раза, с 900 миллионов рублей в 14 году до 3 миллиардов 200 миллионов рублей в 19 году. Вот. У некоторых людей возникает, естественно, вопрос: а где эти суммы, куда они делись, такие большие деньги, которые удалось собрать тогда? А я напомню, долгов внешних и внутренних, сделанных представителями нынешней власти в период с 2011 по 2014 год, было возвращено почти 2 миллиарда рублей. 2 миллиарда рублей было возвращено. Хотя при нормальном таком исходе, да, эти 2 миллиарда рублей пошли бы в плюс тем же пенсионерам, на заработные платы и так далее и тому подобное. Нет, эти деньги были уплачены тогда в счет долга. Дальше. В период с 2015 года по 2018 год в парламент были переданы законопроекты по конституционной реформе, экономическим реформам, включая законы по поддержке малого и среднего бизнеса, законы в области безопасности, включая закон по борьбе с оргпреступностью и коррупцией, закон о противодействии легализации преступных доходов и закон о валютном контроле и регулировании, и многие другие, что свидетельствует только о том, что была в приоритете национальная повестка. И многое удалось сделать реально. Но это все несмотря, вы помните, в какой атмосфере работали. Это несмотря на беспрерывные митинги, перекрытие дорог, сожжение покрышек, штурмы здания МВД, администрации президента. Это чтобы полгода одно-два митинга или еще чего-нибудь не было, это был нонсенс. Да, я заканчиваю. Уже очевидно большинству граждан, что двигало нынешними руководителями страны, будучи в оппозиции. Это не желание служить своему народу, а чувство реванша с примитивными целями распродажи активов народа иностранным олигархам и создания автократии. В государстве с глубокими демократическими традициями такой путь тупиковый, и никто не позволит лишать народ собственности, лучших земель и запугивать граждан спецслужбами, которые создавались для борьбы с внешними врагами страны. Нам всем, всему обществу необходимо выбираться из системного, идеологического, политического, экономического, энергетического и правового кризиса, куда нас затянула действующая власть. В сложившихся непростых условиях костяк партии, ветераны национально-освободительного движения, опирающиеся в своей работе на наследие и принципы основателя современного абхазского государства Арӡынба, на глубокие традиции и культуру нашего народа, считают крайне важным обеспечить преемственность поколений, приложить весь опыт и усилия с целью обеспечения полной поддержки нового поколения наших граждан в политике и общественной жизни. Я завершаю. Исходя из вышеизложенного, считаем необходимым заявить, что власти страны не выполнили своих обещаний, допустили во внутренней и внешней политике серьёзные ошибки, ставящие под угрозу безопасность нашего государства и её народа, её экономический и государственный суверенитет, конституционный устой, что приводит к законному требованию о отставке руководства страны. Иҭабуп, иҭабуп даараӡа шәықәыззыӡырҩыз, аамҭа бзиа ҟалап. Аманшәала ҳамазааит. Ишыҳәо еиԥш, ақәа леиуам рҳәоит, ҳаԥхьаҟа аамҭа бзиақәа Анцәа иҟаиҵааит, ҽаанбзиала еибыҳәарада ҳанеиԥыло уаҳа ҳхьаа ҳмоуакәа, абзиара шәзаалааит, аҭынчра ҳамазааит. Ҭабуп. Ҭабуп, Аслан. Ажәа ишәҭаанӡа, Байден Трамп аҟны данышьа-ҵхныслак Рауль Ҳаџьымба ихароуп. Ажәа имоуп еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ, ашәҟәыҩҩы, академик Владимир Занҭариа. Ҳауаажәлар, шәхаҵкы, акыр иаԥсоу аветеранцәа, хьаҵра зқәым аҿар. Аԥсуаа зқьышықәсала, ҩымцакы, ҩ-ҟамаҿык ирыбжьагылан рыԥсадгьыл шырыхьчозгьы, изаҟаразаалак хьаҵрак ҟарымҵеит. Бџьарла, кәалӡыла еиқәных иааиуаз аимпериақәа рҿаԥхьагьы рхы ладмырҟәит. Ршьамхы дмырсит. Ҳажәлар рыԥсҭазаара гәыӷрас, гәҭакыс, баагәарас ирымаз хақәиҭран, хьыԥшымран. Ахақәиҭратә философиа еиҳаз даҽа дунеихәаԥшракгьы рымамызт. Ахақәиҭра иадҳәалан рхәыцшьа, рыбзазашьа, реибашьышьа, рынхашьа, рымҵышьа, рҿықәтәашьа, реилаҳәашьа, рыкәыршашьа, рашәаҳәашьа, рцәажәашьа, ртәарчеиныҟәгашьа. Убри азоуп ҳажәлар, ҳетнос адунеитә ҭоурых аҿы рхыҽра рыманы, рхылҵшьҭра ҩашьа рақәымкәа изаанхаз. Зқьышықәсала аԥсуа еибашьцәа ршьа иалаз агәҽанызаара ӷәӷәаҿыхеит аҵыхәтәантәи аибашьраҿгьы. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны аҭоурых ахааназ ашәҟәы ианырхырц азыҳәан бџьарла рҽеиҵарпапа ианҳақәла аамҭазы. Иахәалак, иахәалак ҳәа абыкь асыҩцәа рыбжьы Аԥсны ианахыҩуаз аамҭазы, дыррыла, гәаӷьрыла, гәырҵҟәылла дыхианы деибыҭаны, Анцәа даҳзылбааишьҭхьан аҵеи ду, збаҩхатәрала адунеи зыргачамкхьаз Владислав Арӡынба. Аибашьра еибашьроуп, реалла, лабҿаба, ҳажәлар злаԥшыз, изхаанхаз ахақәиҭра ҳаурц азын уи ашьа ӷәӷәаны иазкаҭәатәхеит. Рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит зықьҩыла аибашьцәа гәымшәақәа, урҭ лакҩакрак ҟарымҵеит. Убри азоуп иахьа ҳажәлар ҵыӷәӷәала ицәажәартә алшара зрымоу иааҳакәыршаны иҟоу адунеи аҿы. Ааи, шьарда аамҭа иазыԥштәхазаргьы, ҳазханаҵеит Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ду, ҳазхарҵеит егьырҭ атәылақәа акык-ҩбак. Аха иахьа ҳҳәынҭқарраҿы ицәырҵуа, ҳгәы змырҭынчуа апроблемақәа зегь рахь ажәлар ихьаарго, 20-тәи ашәышықәсазын иӡрыжьхаз, аамҭеи асоциалтә-политикатә гәахҵәахрақәеи рхәҭа икылхны, абиԥарақәа иаҳзааргаз амилаҭтә идеологиа изықәгылоу ауасхыр ихәарҽхәо, иуашәшәырахо иахьалагаз ауп. Аблокада, еиуеиԥшым асанкциақәа реихацаанда ҳанҭакыз аамҭазгьы, егьа игәаҟзаргьы, ҳажәлар имгәынқьит, имгәамҵит, рхақәиҭра абираҟ ладмырҟәит. Ҳхала ҳҳәынҭқарра ҳазныҟәгом, ҳсуверенитет ҳамч ақәхом ҳәа џьаргьы имыршшит. Рыцҳарас иҟалаз, иахьа ҳалшарақәа еиҳа ианыӷәӷәахо аамҭаз, ус еиԥш анеидашшыларақәа, ани ҳамам, ари ҳахӡым ҳәа амал ду зымпыҵаку џьоукы имҩахыганы аҳәаанырцәынтәи ҳанхамҩақәа шьақәҳаргылароуп ҳәа дыԥшыларатә тенденциақәак рахь ҳхьадырԥшуа иалагеит иахьа знапы ҳану ауаа. Зегь таташьушәа, шәарҭарак ыҟамшәа, ҳгәы зырҭынчырц иаҿу амаҵурауаа иахьа уажәраанӡагьы аӡәы еилымкааӡацт, зыԥсадгьыл зхы-зжьы ақәызххьоу ажәлар иҟоу ашәарҭарақәа зегьы агәыр аҵеикылԥшны ишырбо, урҭ рҟәыӷареи рыгәҽанызаареи реиҳа еиҳау аҵабырг хада здырра ргамоу даҽа детекторкгьы ҟалараны иҟаӡам. Пицундатәи аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭатә комплекс аҭоурых иаҳнарбоит, ҳсуверенитет зҿаҟәар зылшо агхақәа рыӡахырсҭа шкәакәақәа ирылҟәыҟҟа ишцәырҵуа, хырыҵәырла азакәанпроектқәа ааихьызшьуа, амаҵурауаа иҵаҵӷәу аҭоурых аԥыхыҵра гәаҭеирақәа ирыхҟьаны. Анцәа иџьшьоуп, ас еиԥш иҟоу алыбз-ҩыбзрақәа рылаԥш ахьырхәу ауаа ҟәышқәа, аинтеллигенциа згәы еицхафыруа аҿар. Ажәлар қәыԥсычҳара амшын ҭадырбоит рҳәон ҳабацәа, ҳабдуцәа, аха убранӡа изнагатәузеи абызхатәи ԥхӡаша азкаҭәаны аҳәынҭқарра шьақәзыргылаз ҳажәлар? Избан адгьыл, атерриториа, амилаҭтә ресурсқәа, амазара, амал ашьал рызҵаараҿы ҭаацәашәала, гәаҭа-бӷак ауаа ирацәажәаны, иаҭахызар ареферендум мҩаԥганы изҳадҳамкылара аус еиԥш иҟоу аԥҵарақәа? Избан аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзын ицо-иаауа дгьылла даара имаџьану ҳтәыла хәыҷы изачышаз, асовет аамҭазы зыӡбахә ҳмаҳацыз азанааҭ ҿыц шьҭызхуаз олигархцәа, аҟәа-аҟәцәа, аҭуџьарцәа? Мы не намерены торговать нашими национальными интересами. Мы исходим из того, что эти национальные интересы должны быть учтены при создании любого документа, абас азгәеиҭон Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, раԥхьатәи ҳхада Владислав Арӡынба. Иҟаҳҵама ҳара иҳалшо зегьы абаанырцәтәи ҳадиаспорақәа, ҳџьынџьуаа, Нхыҵ Кавказтәи ҳгәакьацәа, ҳхәыцхәцәа, рыҩныҵҟа иҟоу абизнесуаа Аԥсны аекономикатәи аиҭарҿиара апроектқәа радыԥхьаларазы? Насгьы изҳәада ус еиԥш иҟоу ауаа ҳамам ҳәа ҳара? Ҭазбазшәа иҳәеит ҳәа удәықәлар, аӡәгьы дубаӡом. Зԥара-зшьара зцәымыцхәхаз инвесторцәақәак аабеит ҳәа рхәура ҳхамлароуп. Ҳаԥсадгьыл аҿы ҳара ҳшаԥшәымацәоу ҳарбароуп урҭгьы. Иабанӡанаало ҳа ҳтәықалақь Аҟәа еиԥш иҟоу, 2500 шықәса реиҳа зхыҵуа, адунеитә цивилизациа ацентру, акультуратә еихәышҭаароу ажәытә қалақьқәа рҿы хаҿра змам, амилаҭтә архитектура ҷыда зҵазырӡуа, иҭышәынтәалахьоу ақалақь аргыларатә стиль зшьаҽуа, аҩнеихагыла хаззалақәа аҭоурыхтә ландшафт аҿы рыргылара? Иҟазҵада ус еиԥш азинқәа? Азакәан ыҟам ҳәа рхы дырқьиозар знапы иану, ирԥырхагада ус еиԥш иҟоу азакәанпроект апарламент ахь анагараҿы? Аха сгәанала, уи шыӡбоуп, апартамент ҳәа ҵаны-мцны иҳалыргало аполитика, иагьа шәыгахк рацәала ихыркәны ҳабла ихдырҷҷаларгьы, аӷар анананга иаҳагьы дзырӷаруа, абеиа иҟәбара ахьхьаҳәа ахьы ҭазыԥсо наплакуп. Насгьы ус еиԥш ахыбрақәа Аԥсны амшын аҟәараҿы рыргылара планс ишьҭызхыз ауаа ҳажәлар иаахтны ирарҳәама асоциалтә, адемографиатә, аекологиатә, аенергетикатә хҟьаԥҟьақәа рымамкәа ишьҭыкакаҷуа ишрызҳауа ус еиԥш иҟоу амал анклавқәа? Баша ирҳәом ауаа аидеологиа ԥсыҽхеит ҳәа. Хыхь зыӡбахә ҳамоу апроблемақәа акакала еицылоу ауп ихаҿраданы, икоммерциатә проектны иҟарҵар шрылшо аԥсуа проект, ҳаԥсадгьыл Аԥсынра. Аҵыхәтәантәи аамҭазын ажәлари аинтеллигенциеи иаарылыжжыртә аҟынӡа ахы иоужьхеит абызшәатә политика. Иаҳа-иаҳа ацәшәахара иаҿуп аҳәынҭқарратә бызшәахархәара асфера. Аиҳабыреи апарламенти, шамахамзар, аԥсышәала реизарақәа мҩаԥыргаӡом. Ажәақәак рҳәозаргьы, уалбагас ҳәа ауп. Амчра змоу абызшәатә закәан, имыцхәу документк еиԥш џьара ицәыҵаршәуп, асаба нақәыршәшәаны. Уара шәааи, ҳазыхынҳәып, ари ҳара ҳлахьынҵа зыдҳәалоуп, ҟаԥҵоуп ҳәа аӡбахә зҳәаша адепутат маҵурауаҩык дҟамлеит. Владислав Арӡынба иусԥҟала ишьақәырӷәӷәо ашколтә реформа иазку ақәҵареи аконцепциеи шыҟаҵәҟьоу ззымдыруа ачынуаа шаҟаҩ ыҟада? Уажә ҳахьцо ҳанца, аԥсшьаҳәара ԥхашьароушәа, грабаа ааԥсушәа зылақәа ҵырхәны иҳахәаԥшуа ауаа абар-абарақәагьы цәырҵуа иалагашт ҳаӷеиҭа. Аха макьана сгәыӷуеит, уи аҩыза ахлымӡаах аҟынӡа ҳназмыжьша интеллигенциеи апатриотцәа иашақәеи рҽеидкыланы иазықәԥап ҳәа амилаҭ аныӡаарахь рхы зырхо ари апроцесс аанкылара. Иахьа партиа-партиала, гәыԥ-гәыԥла ҳаззықәԥо аинтересқәа зегьы иреиҳахароуп аетнос, ахатәы бызшәа, аҭоурых, адоуҳатә дунеи, жәлар ртрадициатә культура иреиқәырхара. Арҳәарах хҭахрақәа рпирамида акәымкәа, адоуҳатә хәарҭарақәа рпирамида аԥхьа ианҳазмыргыла, аԥсуаа арезервациа ахьырзылху, зшәындыҟәрақәа хьыла итәоу ҳәа аанырцәтәи аҭуџьарцәа аԥшәымацәас измоу атерриториа ҟара алшоит, абриаҟара хьӡи-ԥшеи змоу Евразиатәи асистемаҿы зхатә ҭыԥ ҿҩашьара ақәымкәа зҽышкәша иааиуа Аԥсынтәыла. Убри аҟнытә, кыр ҳагхан акәзаргьы, аинтеллектуалтә мчқәа, ҳинститутқәа нападыркыроуп ҳмилаҭ рырҿиара, ҳҳәынҭқарратә идеологиа агәыцә агәаӷь аазырԥшуа, аспектр рацәала амилаҭтә идеиа зкьыԥхьуа аконцепциа. Уи Аԥсны мацара аҳәаақәа рыла иҭыхкаамхароуп, иадыԥхьалахароуп аҳәаанырцәтәи аԥсуа-абаза черкестә генофонд иаҵанакуа аресурсқәа зегьы. Рыцҳарас иҟалаз ус еиԥш иҟоу иглобалтәу амилаҭтә знеишьа аабом иахьа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟны. Ус анакәха, рымч рыхшыҩ еиларҵароуп аполитикатә еиҿкаарақәа зегьы. Зны-зынла амилаҭтә интересқәа ирыхӡыӡаан зыбжьы назырго аԥсуа патриотцәа Урыстәыла ашҟа цәымӷрак аадырԥшуашәа, еиқәаҵәак нархьырҳәалоит адунеи амаа ркушәа зхы зҟало анапхгаҩцәақәа. Урҭ ирхашҭлоит, ма ирыздырам, Урыстәылатәи аполитикцәа, аинтеллигенциа, аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа Аԥсны иазхьаԥшырц азын, уи апроблемақәа ргама ирылацәажәарц азын шаҟа аџьа рбахьоу аԥсуа интеллигенциа, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аӡыблара иалагылаз ауаа. Урҭ ирыхьчоз аԥсуа интерес мацара акәӡамызт, ирыхьчон аурыс ҳәынҭқарра агеополитикатә интересқәагьы. Убри аҟнытә ауаа чарҳәаҩцәоушәа ишабалак урхымцәажәарц азын, инарҵаулан иудыруазароуп ажәлар ирхыргахьоу амыҟәмабарақәа. Сажәа хсыркәшоит, саҭамзар. Сгәанала, агәкажьра аҭахым, ҳаихалароуп ԥхьаҟа. Фазиль Искандер дуӡӡа иинтервиуқәа руак аҿы иҳәан еиԥш, ҳцәаӷәалароуп, ҳцәаӷәалароуп, ҳцәаӷәалароуп. Аха иаҳхамышҭлароуп, ацәаӷәаҩ ишьҭа дхылан днеилар шакәу алаҵаҩгьы. Аҳәа ицәҳа аԥсҭазаара ажәла зҳәо алаҵаҩ. Анцәа иумырӡын ҳаԥсуара, Анцәа иумырӡын ҳаидгылара, нагӡара ақәзааит Владислав дуӡӡа ҳазниҭаз ахақәиҭреи аиқәгылареи ршьанҵамҩа. Неибац, неибац ҳажәлар гәыӷырҭас ирымоу Аԥсынтәыла аҿар. Ижәдыруаз, зыԥсадгьыл аԥхӡы иашьа иазхьаршәҭуа аиҳабыратә абиԥара рҟынтәи гәыҩбарада ишшәоуа азыразреи адгылареи агәцаракреи. Ҳаԥсадгьыл Анцәа иҟаиҵааит аҭынчра, аҳәоуеиқәшәара, аӡәӡәра ирыԥсадгьылны. Сажәа хсыркәшарц сҭахуп Михаил Лакрба Дырмит Гәлиа ишҟа 1918 шықәса азыҳәан ирхаз ацәаҳәақәа рыла: ушнеиуа унеи, уус гәырҩаган, узхьымӡаз цасгьы уҽахьыԥҵәа, абас хәыҷы-хәыҷла иҿыхоит ҳара ҳазҿеихар Есынра Дауҭ. Самсон Константинович, уажәраанӡа ажәақәаҿы ирҳәон, иахьа ҳусура иалахәуп ҿыц игылаз аполитикцәа, аҿар рхаҭарнакцәа, уажәы ажәа имоуп Аԥсны жәлар рдепутат Даур Нарманиа. Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу аизара аделегатцәа. Сара снапы алакуп аҵара, ааӡара, аҿар уаҵәтәи рԥеиԥш. Шәара зегь шәеиԥш хьаас исымоуп аԥсуа жәлар рҵеицәа хьӡырҳәагақәа шәҩыла рхы зқәырҵаз аус, ҳаԥсадгьыл ахьыԥшымра, ҳзеиԥш милаҭ интересқәа. Сгәаанагарала, депутатк иаҳасабалагьы ус шакәу збоит. Акырџьара агха ҟаҳҵоит аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи аполитикаҿы. Зхатәы интересқәа ирышьҭоу, ҳадгьыл, ҳмазара феидак алазгарц зҭаху аҳәаанырцәтәи амалуаа лассы-лассы имҩахыҵуа иалагеит ҳтәылахь. Ҳконституциеи ҳзакәанқәеи ирыҵанакуа аԥҟарақәа еилаганы рҳәатәы ҳацныҟәоит ишәарҭоу, ҳдемографиа зыруадаҩу апроектқәа ҳадызгало ауаа. Еилкаауп уи ус машәыршәа ишыҟам. Уҭи-сыҭи ишьҭоуп рҳәоит аԥсуаа. Потребительская психологиа ҳәа изышьҭоу амҩала ҳдәықәлар, иацы шәҩыла ҳашьцәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа ашьа зызкарҭәаз лассы иаҳхашҭыр, ҳхьыԥшымрагьы, ҳсуверенитетгьы баша қьаад ахь инхар ҟалоит. Убри аҟнытә, аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭас дацԥашәс иамоу адоуҳатә уасхыр аиқәырхалара ҳалшарц азын иҳамазароуп аҳәоуеиқәшәара, аидгылара, акзаара, аихаҵгылара. Хазы-хазы ҳандәықәла, бызшәа ҳәа акгьы ҟалом. Уи ус шакәу акырынтә аҭоурых иаҳнарбахьеит. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зегьы ҳрықәныҟәалароуп Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Арӡынба ипринципқәа, ихәыцшьа, идунеихәаԥшра. Уаҳагьы ԥсыхәа ыҟаӡам аҿар зегьы рыжәҩахыр еибырымҭар. Аӡәк иеиԥш аидгылара, ажәҩахыр еибыҭара, ари амчреи агәрагареи ирхыҵхырҭоуп. Убри акзаара аидеиа садгыларц азоуп иахьа ажәытә еиҿкаара Аԥсны жәлар ракзаара афорум атрибунахь анеирагьы ақәгыларагьы мап зацәысымкыз. Иахьа сара избоит, ҳҳәынҭқарра иаҿагылоу, ишәарҭоу апроблемақәа раԥыхра иазықәԥо, згәы цҳафыруа аполитикцәа ҿарацәа жәпаҩык шыҟоу. Урҭ лассы-лассы рыбжьы дыргоит, аенергетика аума, аглобалтә ргылара аума, акоррупциатә закәанқәа рырӷәӷәара аума ирыдҳәалоу азҵаарақәа рҿы. Уи уаҩы игәы иахәартә иҟоуп. Ажәытә системала аусура, уалаҭахыла аҭыԥқәа ршара, акадратә еиҭакрақәеи аекономикатә реформақәа рыҟамзаареи иаарту адискуссиақәа ахьаанкылоу, абар иҵегь изҿагылатәу, иԥсахтәу, шьаҭанкыла ирҿыцтәу ахырхарҭақәа. Ааи, абраҟагьы рыбжьы дыргоит аҿар, аха уи иазхом. Абиурократцәа ржәытә усушьа мап ацәыркырц ргәы иҭаӡам. Убри аҟнытә еиуеиԥшым апартиақәеи аиҿкаарақәеи аҽеиҟәыҭхара иахәыцны, аӡәк иеиԥш еидымгылар, анегатив процессқәа рыԥшқа иаҳагьы иҭбаахоит. Имӡакәа, ихьамыршшакәа, иахьа иаахтны иаҳҳәароуп ашәарҭа ишҭагылоу аԥсуа бызшәа. Лабҿаба иаабом программақәа, аҳәынҭқарратә бызшәа аиқәырхара иазку, аинтеллигенциа уи аганахь иала ирҳәо хаҵгылара дук амам. Абраҟагьы иаҭахуп ахшыҩлаҵара, иразҵаатәуп аспециалистцәа, иазыӡырҩтәуп урҭ методикас иҳадыргало. Иҟаҵатәузеи аҿар рхатәы бызшәа аинтереси агәыбылреи ркырц азы, ԥсахрақәас иаҭахузеи аҵареи ааӡареи рсистемаҿы? Ҳзахымсрызеи аԥсышәала абжьаратәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы Аԥсны аҭоурыхи агеографиеи уҳәа егьырҭ амаҭәарқәеи? Уи алшараны избоит сара сахьахәаԥшуа. Аԥсуа бызшәа атема саналацәажәа, сгәалашәараҿы иаанхаз ашкол санҭаз, аԥсуа бызшәеи алитературеи агәыбылра сзыркыз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Адгәыр Леуард-иԥа Лашәриа иажәақәа. Шәцәажәозар, аԥсышәала шәцәажәала, шәыцәҳауазаргьы, аԥсышәала шәыцәҳауала. Аԥсуа бызшәа мыӡырц, уи ахьхьаҳәа ҳаԥсадгьыл Аԥсны ԥшӡа наунагӡа иқәыҩларц азы иаҭахуп зехьынџьара ԥсышәала ацәажәара, аҵара гәык-ԥсыкала абзиабара. Абри ауп ирҳәо арҵаҩы иажәақәа. Дыхьчома иахьа асоциал анхаҩы? Дыхьчома ақыҭаҿы арҵаҩы? Иҟаҵозеи шьаҿақәас ауаҩы ақыҭахь ирхынҳәрацы? Ихьчоума абиуџьет система иаҵанакуа ауаа уалафахәыла, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа аҿарацәеи аҭаацәарақәеи 90000 мааҭ еиҳамхаз уалафахәы, насгьы қьырала ауадақәа ирыҩноу рзыхәаԥшрак зыҟалома? Даараӡа, даараӡагьы иаҳҭаххар, ҳажәлар рынхарҭа ҭыԥла еиқәҳаршәартә ҳаҟоуп. Иара убас ауалафахәгьы ԥыҭк ашьҭыхра алшартә еиԥш избоит. Џьоукы-џьоукы рмиллионқәа гарҭан рымам аамҭазы, џьоукы-џьоукы рхарра изакәым. Изыцхраатәыда, амал змоу иакәу, аӷар иакәу? Арҵаҩы итәы ҳҳәозар, аибашьра шаанхаз еиԥш, ԥшрак ҳәа ҟамҵакәа, лакҩакада ҩаԥхьа иусурахь днеит. Аҿар реизааӡараҿ ихы дамеигӡеит, суалафахәы маҷуп имҳәеит, исымам исыхӡым имҳәеит, нас иара иаҟара изхәаԥштәыда, џьара льготк имамкәа иааныжьра ииашам, ҳаԥхьатәи ҳԥеиԥш лаша ҳазхәыцуазар. Ажәакала, даараӡа ирацәоуп ҳаԥхьа ишьҭоу аусбарҭақәа. Аха рыцҳарас иҟалаз, урҭ зегьы инарҵауланы концептуалла рыҭҵаара ацынхәрас, уахгьы-ҽынгьы ҳаҳауа, алага-ҩага иалоу, зхатә усқәа ирышьҭоу ауаа рглобалтә проектқәа рыӡбахә акәын. Уаҩы дазымхәыцуазшәа збоит иара убас аԥсуа милаҭ економика ахатәы специфика шамоу, аекономикеи амилаҭ культуреи ҩныҵҟала еимадазар шакәу. Анцәа шәахьеигӡааит шәыгәҭакы, иахьа абра еизаз, Аԥсны ҿиарц, иазҳарц, иӷьацарц зҭаху ауаа. Ишәымазааит аманшәалара, досу шәнапы злаку аус аҿы аихьӡара ҿыцқәа. Даҽазныкгьы исҳәоит, шәааи, ҳаҟәыҵып, ҳабла-ҳаблала, гәыԥ-гәыԥла аҽеиҟәыҭхара. Ҳаԥсадгьыл алахьынҵазы акәзар аполитикахь ҳазнеиз, иаԥаҳҵап иаку, еиқәшәара зқәым политикатә платформа. Убасҟан иаҳзымыӡбо зҵаарак ҟалаӡом. Сықәгылара сырԥшыр сҭахуп Аԥсны жәлар рпоет Витали Амаршьан иажәеинраала ала. Аидгылара, иабаҟоу аидгылара, азеидымгылароуп инхаз, аӷа дмақаруеит ҳгәылара, ҳзеидымгылара заҳаз, аидгылара, аҽеидкылара, ҿыц ирҿыцны иаҭахуп, аӷа иҽазикыр ажәылара, иқьышә иҭасны дахьыԥшуп. Иҭабуп зегьы, аиԥылара еснагь абзиара иаҭахуп. Иҭабуп, Наур, идуӡӡаны. Слово предоставляется ещё одному представителю молодого нового поколения политиков, представителю Абхазского народного движения Лаша Шамба. Бзиара шәымаз еизаз зегьы. Аслан Чачубеевич, спасибо за доверие, веру в наше поколение. Сегодня в этом зале происходит историческое событие, и это не преувеличение. В год 30-летия Победы в Отечественной войне нашего народа граждане страны ждут ответы на многие вопросы. Достижения народа на пути к свободе и независимости неоспоримы. Но в то же время мир вокруг нас стремительно меняется. Глобализация, цифровизация, новый технологический прорыв, новые угрозы и новые возможности требуют от нас консолидации всех здоровых сил страны с целью успешного перехода на современный уровень развития цивилизации. Тезис наших оппонентов о том, что мы сами ничего не можем и все одинаковые, не имеет под собой никакой почвы. В стране достаточно образованных, достойных, порядочных людей, способных преодолеть все трудности и преграды на пути строительства справедливого, успешного государства с равными возможностями для всех наших граждан. Сегодня идёт необратимый процесс формирования команды нового поколения во главе с лидером Адгуром Амирановичем Ардзинба. Мы не допустим скатывания нашей страны на обочину истории. Те большие задачи, которые стоят перед нами, а именно модернизация страны, обеспечение технологического рывка, внедрение современных достижений науки в повседневную жизнь граждан, создание всех необходимых условий для ускоренного развития и гарантированного обеспечения равенства и справедливости как основы сохранения и укрепления традиций, культуры и достижений абхазского народа. Главной движущей силой созданной нами платформы «За справедливость и перемены» являются принципы и убеждения, заложенные в культуре и традициях нашего народа. Чувство справедливости, недопустимость огромного расслоения общества, демократические традиции, ценности, основанные на уважении к каждому человеку и гражданину страны, делают нас выше. Наше поколение способно преодолеть все трудности, которые ставит перед нашим молодым государством текущий исторический момент стремительных событий в мире. Мы имеем исторический шанс, шанс, который вы, наши старшие, наши отцы и деды, с оружием в руках отвоевали у коварного врага. Вы не допустили, не упустили исторический момент, и мы не упустим, и не подведём свой народ и страну. Аԥсуа жәлар рабацәа, урҭ рабдуцәа дуқәа, рхан еиԥш, рыԥсадгьыл рыбжьы ықәыҩуа иҟалеит. Аԥсны зхы ақәызҵаз афырхацәа, милаҭ изеиуазаалакгьы иахьынӡаго аԥсуа бызшәа хашҭра рымаӡам. Урҭ рыхьӡ лашақәа ртәы нбанла аԥсуа жәлар рҭоурых даҟьақәа ирнылеит. Иҳахьчап ҳақәиҭреи ҳхьыԥшымреи еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Нагӡара рықәзааит аҭынчреи ажәҩан цқьеи аԥсуа дгьыл. Ҭабуп. Иҭабуп идуӡӡаны. Ажәа имоуп еицырдыруа аҳәынҭқарратә усзуҩ, 2014-2019 шықәса аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба Џьопуа-иԥа. Иқәгылаз аҿар рхаҭарнакцәа ирҳәаз ашьҭахь, угәы каҳартә еиԥш аҭагылазаашьа. Сгәы иаанагоит, арҭ зыцныҟәатәу уааԥсыроуп, ирыдгылатәуп, ирыцхраатәуп. Ҳаҭыр. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар. Сықәгылараҿы иааркьаҿны салацәажәар сҭахуп адәныҟатәи, аҩныҵҟатәи аполитикатә процессқәа ирызку зҵаарақәак. Иацтәи, иахьатәи аҭагылазаашьақәа зеиԥшроу шәаргьы ибзианы ижәдыруеит. Уи иалацәажәо рацәаҩуп. Иахьа иумбар залшом адунеи аҿы имҩаԥысуа имариам ахҭысқәа. Урҭ хаҭала ҳрылахәымзаргьы, ҳҭагылазаашьа ианымԥшыр ҟалаӡом. Уи иадҳәалоуп аполитика, аекономика, ауаҩытә ԥсҭазаара аганқәа зегьы. Иахьа ҳтәылауаа, гәыԥҩык аԥсуаа аԥхьа инаргыланы еибашьуеит Донбасс. Урҭ уатәи ахҭысқәа рылахәра зызку аибашьра аҽеиҵнамхырц, ҳара ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи ашьаарҵәыра иаламгыларц ауп. Аԥсуаа рҿы иҟоуп шәаргьы ибзианы ижәдыруа ажәаԥҟа: ҩ-рык еибашьуан, Ҳабыџь дцәаӷәон ҳәа. Иҳалшарыма уи аҭагылазаашьа абас ала азнеишьа? Хьаас имкыкәан, ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа. Иаҳҭахуп зегь рыла ҳҳәынҭқарра ӷәӷәазарц, ҳхьыԥшымра аларҟәра аӡәгьы изымгәаӷьуа. Аха, иахьа излаабо ала, ҳара ҳакәым, аҳәынҭқарра дуқәагьы рхала мацара ирылшом агеополитикатә еиҿагыларақәа риааира. Убри азы, 2008 шықәса рзы ҳазхазҵаз аҳәынҭқарра ду Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа ҳарӷәӷәалароуп, ҳхатәы интересқәа ламырҟәуа, ҳабжьара ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбара ҳалшартә еиԥш. Владислав Арӡынба иҳәон, Урыстәылеи ҳареи аидгылареи аҳәоуеиқәшәареи аарԥшуа аус еицаауроуп, адәахьтәи арбџьармчқәеи ашәарҭадареи ирызку азҵаарақәа рҿы. Убри аан ҳара ҳастатус хьчаны иҳамазароуп ҳәа. Ижәдыруазарц сҭахуп, аҳәынҭқарраҿы аус зуанаҵы акырынтә ҳаиԥылахьан Урыстәыла аиҳаби сареи. Аха зныкгьы исмаҳацызт иара иҟынтә аԥсуа ҳәынҭқарра Урыстәыла иаламҟалар ада ԥсыхәа ыҟам ҳәа. Аха иаартны иҳәон: ҳара ҳацхыраара шәхы иашәырхәа шәҳәынҭқарра аргылараҿы. Сгәы иаанагоит, иахьагьы уи азнеишьа аҽамԥсахӡеит ҳәа ҳаизыҟазаашьаҿы. Урыстәыла иаҿагылоуп Америка, Европатәи аҳәынҭқаррақәа реиҳара. Урҭ ишырҭаху иҟалар, ҳара ишԥаҳазныҟәо ҳәа ҳазхәыцуама? Хьыԥшымра иадгылома, мамзаргьы еиҭах Қырҭтәыла ҳнаган ҳахәларыжьуама? Убри аҟынтә иҳамоу ҳхьыԥшымра еиқәҳархалароуп. Уи аус аҿы ҩызас ҳәа иҳамоу уажәазын аурыс ҳәынҭқарра ауп. Аҵла дгьылда ишзымхьацо еиԥш, ҳаргьы иаадыруазароуп, Урыстәыла ҳагәра ганы иҳацхраауанаҵы, иҳалшароуп ҳҳәынҭқарра ашьаҭақәа рырӷәӷәара. Абри инадҳәалан иазгәасҭарц сҭахуп, ԥсахрак рмоуроуп ҳконституциаҿы иарбоу аԥҟарақәа ирыхадоу усқәа: адгьыл, абызшәа, ҳастатус. Ҳара ҳҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара аан алшара анҳау нахыс, адемократиатә ҳәынҭқарра аргылара ҳаҿуп ҳәа адунеи зегь ирылаҳҳәеит. Убри азы аполитикатә процессқәа рҿы ицәырымҵыр ҟалом иуеиԥшым азнеишьақәа, аимак-аиҿакқәа. Ҳара ҳакәӡам ари аԥызҵаз. Аԥсҭазаараҿы, аҭоурыхаҿ ус иҟоуп аҳәынҭқаррақәа рыбжеиҳарак рҿы. Аҳәынҭқарра аиҳабыреи аоппозициеи реиҿагылара ианакәызаалакгьы изызку аполитикатә, економикатә, асоциалтә ҭагылазаашьа рырҵыхәҵыхәра ауп. Аӡмах еиԥш еиқәышьшьы ҳаԥсҭазаара ҟамларц азы. Хымԥада, арҭ амчрақәа рыбжьара зҵаарақәак рҿы рҳәоу еизааигәахар алшоит, аха дара рполитикатә дунеихәаԥшышьа ианакәызаалакгьы изеиқәшәаӡом. Аоппозициа еснагь иазыхиазароуп аҳәынҭқаррахь анеира. Убри азы аоппозициа аҩныҵҟа иҟазароуп аидгылара, аҳәоуеиқәшәара, аизыӡырҩра. Аиҳабыра рҿаԥхьа иқәшәыргыло азҵаарақәа ирымазароуп ҳауаажәлар рыдгылара. Ишәымазароуп ажәлар ржәҩахыр. Ажәлар рхьаа шәара ишәхьаазароуп. Иахьа аоппозициа иалахәу реиҳарак аҿар роуп. Урҭ рдунеихәаԥшышьа даҽакуп. Иаҳа апрогресс ҟазшьа рыман ихәыцуеит. Амобилтә знеишьа аадырԥшуеит. Сгәы иаанагоит, хымԥада, ирыцныҟәатәуп, ирыцхраатәуп ҳәа аҿар. Ауаҩ дура еивамккәа, ихадоу азҵаарақәа азгәаҭаны, рынагӡара алыршатәуп. Алҵшәа шамоу лабҿаба иубартә иҟоуп аиҳабацәеи аиҵбацәеи реицныҟәара. Иазгәаҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, аҵыхәтәантәи аамҭазы рыҽшалыркааз Аԥсны жәлар рҵысра, Адгәыр Арӡынба дызхагылоу еиԥш иҟоу аҿар рполитикатә хеидкыла ҿыцқәагьы. Избарц, изаҳарц зҭаху ибартә иҟоуп. Урҭ амилаҭтә идеиа ахьчара, аиқәырхара ишазықәԥо. Амилаҭтә хақәиҭратә қәара иалахәыз ауаа рԥышәа, рхәыцшьа шәхы иашәырхәароуп ҿыц аполитика ашҟа иааиз, зшьаҿа еихызгаз аҿар шәабиԥара. Убас еиԥш иҟоу аимадара ӷәӷәа аныҟала ауп аҳәынҭқарраҿы иахьа иаабо агхақәа рырҽеирагьы аналыршахо. Аҵыхәтәаны иазгәасҭарц сҭахуп. Иахьа аҳәынҭқарра анапхгарагьы, дара ирыдгылоугьы, џьара иаашьацәхнысларгьы, уи зхароу иацтәи аиҳабыра роуп рҳәалоит. Ҳахьышәхамышҭуазы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, аха уи иҳаҩсыз мшуп. Шәзыхцәажәо иацтәи апроблемақәа ҳәа аха шәырымҭозшәа збоит, иахьа шәҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа шәнагала рыӡбараҿы. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьсзыӡырҩыз. Абраҟа иқәгылаз ирҳәаз зегьы шәгәы азыбылуазар, ҳаицныҟәап ҳәа ззаҳҳәо аҿар ирыцныҟәатәуп, ирыдгылоуп. Иҳамоуп ҳара аполитикатә инструментқәа ҳхы иаҳархәаша. Убысҟан ҳмиааирада ԥсыхәа ҳамам. Иҭабуп, иҭабуп. Ишеибаҳҳәаз еиԥш, аамҭа рацәак иҳамгаӡеит. Абра 10 минуҭк роуп иаанхаз, шәҭыԥқәа рҿы шәаанхар сҭахуп. Ари еибаҳҳәаз зегьы еидызкыло резолиуциак ҳадаҳкылароуп, шәмыццакын, абра еиқәырццакны ҩ-зҵаарак ыҟоуп, иҳаӡбоит. Уи азыҳәан уажә ақәгыларақәа ажәа аӡәыр иҳәар сҭахызар? Адгәыр Арӡынба. Ажәа, ажәа. Бзиара шәымаз еизаз зегьы. Зурик, сара санааи амикрофон аусура. Бзиара жәбап, абра даара ирацәоуп шәызлацәажәоз, ҳаԥхьа иқәгылоу апроблемақәа рацәоуп. Константинович, ара нас шәажәақәа сгьежьуеит. Рауль Џьумка дықәгылан, иҳәеит, сыхьӡгьы иҳәеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Рауль Джумкович, мы работали с вами вместе 5 лет. Было много ошибок, и мы, как люди самокритичные и порядочные, о них говорим сами. Но хочу в присутствии всех сказать одно. Под руководством Рауля Джумковича Хаджимба руководство Абхазии, интересы Абхазии, национальные интересы не уступило ни на один сантиметр. В отличие от того, что происходит сегодня. Об этом уже было здесь много выше сказано, я говорить не буду. Константинович, аҭуџьарқәа ракәым, олигархқәа ракәым, Аԥсны аӡәгьы иаҳҭаӡом. ҳара. Ари ҳара ҳаҩноуп, уаҟа ҳамам. Ус аӡәы игәы дажьар ҟалоит, ҳара ҭынч ҳааиуа дабарц, иаабалак ҟаҳҵар ҳалшап ҳәа, џьоукы ргәы иажьошәа збоит сара аҳәынҭқарра ахадараҿы, аха ргәы иамжьааит, ргәы иамжьааит. Ҳазбзиоу ҳаилгап, иахьа Гәдоуҭа, Очамчыра аизарақәа мҩаԥаагеит, араҟагьы ауп, иахьа абрагьы шәеизеит, ажәлар ирҳәо раҳаат аиҳабыра. Иашами? Ҭынч ҳаилгар иаҳа иаҳзеиӷьуп. Иҭабуп даара. Ишысҳәаз еиԥш, 5 минуҭ ҳәа ҳаилгоит уажәыҵәҟьа. Абра ҳазҵаараҿы иқәгылан апартиа ахадараҿы аԥсахра ҳәа. Уи зызку убриоуп, иахьа апартиа ахадара азиуеит Аслан Барцыц, хаҭыԥуаҩыс дыҟоуп Владимир Зантариа. Убрахь ахаҭыԥуаҩцәа рганахь даҽа ҩыџьа рыӡбахә ҳәоуп аполитсовет аҿы, нас устав ишахәҭоу ала аӡәаӡәа рыхьӡ ҳәатәуп, абжьы рыҭатәуп. Шәақәшаҳаҭзар, акандидатурақәа шәыдызгалоит зыӡбахә ҳәоу аӡәы Ҳашымба Ҳаџьараҭ. Шәақәшаҳаҭзар, иаразнак напышәҭыхрала иӡбахә ҳәап, далаҳхып, иҭабуп идуӡӡаны. Ҳаџьараҭ, аҿарацәа рхаҭарнак ишыжәбо еиԥш, егьи нас аҿарацәа ахьыҟоу аиҳабыгьы даазароуп рҳәеит убра, саргьы сыӡбахә ҳәоуп, агәрагара сышәҭозар, иҭабуп. Абра иара дазыԥхашьан иҳәом, аха абра ҳазҿқәоу аусқәа, апроцессқәа зегьы-зегьы ӷәӷәала зыжәҩа иқәызххо раԥхьа дгылоуп Даур, игәы хымшәакәа ҳаидызкыло иоуп. Абри ауаҩ актәи ахаҭыԥуаҩ ҳәа дыҟазаап, сара абжьаратә хаҭыԥуаҩра сзыразуп, иара дыҟазаап. Аслани иареи рыжәҩахыр еибырҭар, ҳҭыргон, ԥхьаҟа ҳаргон. Уи анаҩсаны, ишысҳәаз еиԥш, аполитсовет иҳамоу ҳамҿыцуеит хыԥхьаӡарала иалахәқәа рылагьы. Ишыжәдыруа еиԥш, уаанӡа иҳаман 64-ҩык политсовет аҿы. Уажәы ишәыдаагаз, уи нас маҷк зегьы реизгара 60-ҩык инареиҳаны иуадаҩхеит, аус анаауаз, нас акворум ыҟазароуп егьи, убри аҟынтә маҷк иаҳа мобилтә характер ҳамазарц азыҳәаны иҳаркьаҿит абжа аҟынӡа. Абра ишәыдаагалоит 21-ҩык хыԥхьаӡара, аԥхьа хыԥхьаӡарала ишьақәҳарӷәӷәап, ма аӡәыр даццап, аха асиа саԥхьо, асиа, нас, сиала ишьақәҳарӷәӷәап, ӡәыр даццакуп ҳәа ишәыԥхьаӡозар, уи иӡбахә ацҵаны, нас ахыԥхьаӡарагь шьақәҳарӷәӷәап, убыс иаҳа ииашахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы саԥхьоит асиа. Политсовет ахаҭарнакцәа: Хаџьымба Рауль, Барцыц Аслан, Зантариа Вова, Аршба Даур, Аламиа Гена, Шьынқәба Аполлон, Кәарҷиа Валери, Аҩӡба Фениа, Лолуа Рита, Ӡҩыкба Сергеи, Џьениа Витали, Гәарамиа Вианор, Гемуа Ҭенгиз, Гогәуа Денис, Чачхалиа Ида, Аҩӡба Беслан, Пантиа Руслан, Чагәаа Руслан, Ӡаԥшьба Дима, Оҭар Берзениа, Кәыҷбериа Славик, Ганба Рауль, Чалашаа Зураб, Габуниа Русҭамбеи, Ҳашымба Ҳаџьараҭ, Догәуа Беслан, Думаа Хына, ижәдыруазар сҭахуп, аҿарацәа дреиуоуп, абра дҳадтәалоуп. Џьопуа Роман, Инаԥшьба Денис, аҿарацәа рхаҭарнак, ҿыц иӡбахә ҳәоуп. Гәлиа Лаврик, Маргалиа Гена, Цурцумиа Толик, Наур Нарманиа дыжәбахьеит, ижәдыруеит. Агәырба Адгәыр уигьы аҿарацәа дреиуоуп. Аха дҳацужьҭеи краҵуеит. Шәақәшаҳаҭзар, ма аӡәыр даццакуп ҳәа шәыԥхьаӡозар? Шәақәшаҳаҭзар, ишьақәҳарӷәӷәап асиа. Нас ишьақәырӷәӷәап ахыԥхьаӡарагь ус анакәха. Иҭабуп идуӡӡан. Ушьҭа иахьатәи ҳаизара алкаа арезолиуциа ҳәа сышәзаԥхьоит. Абра апреамбула ҳәа иашьҭоуп, аиҭаҳәа ҟаҵоуп, саԥхьаӡом, ҳаамҭа агоит азыҳәан. Ара иҳәоу убриоуп, ақәгыларақәа рҟны изыхцәажәоз зегьы ҳаназыӡырҩ ашьҭахь, абри аҩыза ҳаизара, абри аҩыза азҵаарақәа шьақәдырӷәӷәеит. То есть, исходя из изложенного и оценок и предложений, прозвучавших с трибуны форума, съезд Республиканской политической партии ФНА постановляет: первое, считать крайне непродуманным, необоснованным решение правительства о 300-процентном повышении тарифов на потребление электроэнергии при реальном отсутствии защитных механизмов. Предлагаем парламенту в кратчайшие сроки рассмотреть об отмене антинародного решения о повышении тарифов. Второе. В связи с опасностью утраты государственного контроля над стратегически значимыми объектами электроэнергии оставить в силе принятый в 19-м году закон о внесении изменений в закон об электроэнергетике Республики Абхазия. Считать предлагаемые действующей властью поправки в закон попыткой вывести энергетику страны из-под государственного управления. Третье. Расценить принятие решения об отмене правительственного постановления о запрете добычи криптовалют как провокационное и приведшее к правовому беспределу в сфере энергетики и энергетическому кризису в целом. Считать намерение правительства Абхазии по получению от Российской Федерации кредита в 1,5 миллиарда рублей ещё одним непродуманным шагом, способным загнать нашу страну в очередную долговую яму, по аналогии с железнодорожным кредитом, лежащим тяжким бременем на плечах налогоплательщиков. Пятое. Расценить как несистемные, непродуманные, в ряде случаев взаимоисключающие и противоречивые меры, принятые правительством по борьбе с коронавирусной инфекцией, приведшие к губительным последствиям для значительной части населения, в результате чего страна потеряла более 1000 человек, своих граждан. В связи с грубыми ошибками, признанными, это шестой пункт, в том числе и Генеральной прокуратурой, считаем необходимым президенту Абхазии отозвать из парламента проект соглашения о передаче в собственность Российской Федерации объектов Пицундской госдачи. Также в связи с опасными для страны экологическими, демографическими, градостроительными и иными последствиями отозвать законопроект о регулировании правового статуса апарт-отелей и апартаментов. Седьмой. Расценить работу руководства страны по репатриации зарубежных соотечественников, укреплению связи с Северным Кавказом как неудовлетворительную. Восьмое. В связи с тем, что руководство страны не в состоянии кардинально изменить ситуацию, исправлять свои ошибки, остановить процесс распродажи земель, привлекать к ответственности лиц, допустивших грубые просчёты и ошибки, повлекшие за собой ухудшение благосостояния общества, съезд считает, что исполнительная власть во главе с президентом не способна дальше управлять страной и предлагает добровольно уйти в отставку. Резолюцию надо принять голосованием. Кто за? Прошу поднять. Кто против? Таковых нет. Спасибо. Иҭабуп идуӡӡаны абри ала. аизара ҳаркәшоит, бзиарала шәеиқәшәа, бзиарала ҳаиқәшәала.